הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת קידושין, דף פ"א, די צוועלעפטע שורה. ברוכים הבאים בשם השם ישיבה קטנה אין אונזער שטעטל קרית ברסלב. אונז וועלן פארלערנען היינט אונז וועלן פארלערנען היינט א דף גמרא וואס איז זייער זייער וויכטיג. זייער זייער וויכטיג. איסור יחוד! אוי ואבוי אז מען איז עובר אויף די אז מען איז אין א שטוב אליינס מיט א פרוי וואס מען טאר נישט זיין צוזאמען. מען קען אראפפאלן אין. די ערגסטע פלאץ, אמר רב, קוקט אריין, מלקין על היחוד, בית דין געבט מלקות, רש"י זאגט מלקין על היחוד, מכת מרדות, נישט קיין לאו, נישט קיין לאו מלקות, דאס איז מכת מרדות, מען כאפט ביטערע קלעפ, ואין אוסרין על היחוד, אויב א אשת איש זיצט אין א אפיס מיט א פרעמדע מאן, גייט און ס'איז געווען באיסור יחוד, גייט מען נישט יעצט גיין זאגן אז זי טאר נישט אהיים גיין צו איר מאן, כ'גיי נישט זאגן מ'האט זיך מזנה געווען, אמר רב אשי לא אמרן, איך זאג נישט די הלכה אז מ'געט מלקות אלא ביחוד פנויה, אז דו ביסט אין א אפיס, א פרעמדע מאן איז אין א אפיס מיט א מיט א פרוי וואס איז נישט חתונה געווען, אבל ביחוד דאשת איש, אויב ביסטו באיסור יחוד מיט א אשת איש געט מען נישט קיין מלקות, פארוואס? ווייל ס'קען זיין א פראבלעם, שלא תהא מוציא לעז על בניה, מענטשן וועלן זען ווי מ'געבן מלקות פאר דעם מענטש, זיך טוהן א גאנצע זאך אין בית מדרש איז געווען וואס איז געווען מ'געבן מלקות, וואס מ'געבן מלקות? עפעס איז געווען מיט יענע פרוי, וועט מען שוין מיינען אז זי האט געטוהן אן עבירה, און נאכדעם זיין א לעז. און נאכדעם וועט זיין א לעז אויף די קינדער פון יענע פרוי אז דאס איז נישט קיין כשר'ע קינדער, ממילא זאגט די גמרא מר זוטרא האט יא געגעבן מלקות און מכריז, אבער ער האט אויסגערופן מורי ורבותי אז מ'זאל וויסן די פעטש איז געווען אויף די איסור יחוד, נישט אז ס'איז געווען אן עבירה א עבירה וואס איז דא א חשש אויף די קינדער. אמר רב נחמן מפרהטיא לרב אשי, מר נמי לילקי ולכריך, פארוואס קענסטו אויך נישט אזוי טון? אמר ליה ניין, איכא דשמע בהא ולא שמע בהא, ווייסט דאך ווי ס'גייט די שמועסעלעך אין בית מדרש, איינער וועט נאר הערן אז ס'איז געווען מלקות, אבער ער וועט נישט הערן אז מ'האט אויסגערופן פארוואס ס'איז געווען מלקות, ער וועט נאר גיין זאגן אז די קינדער זענען נישט קיין כשר'ע קינדער. אז מ'רעדט שוין פון געבן מלקות אויף א נישט גוטע זאך, אמר רב, שאד דו האלסט נישט מיט, קוק אריין דף פ"א, מלקין על לא טובה השמועה, אז ס'גייט ארויס אויף א מענטש א שמועה אז ער פירט זיך נישט אויף ערליך, געבט מען מלקות, שנאמר ס'דא א פסוק שמואל, די הייליגע צדיק שמואל האט געהאט קינדער וואס זענען נישט געווען ערליך. על בני האט ער געזאגט, איך בעט דיך מיינע קינדער, כי לא טובה השמועה. זעט מען פון דא, מר זוטרא, ווען ער האט געגעבן מלקות אויף א מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען אויף א שלעכט מותיב ליה אפסירא על כתפיה, האט ער אוועקגעלייגט אזא אפסר, אזא שמייסער וואס מען שמייסט די בהמות זאלן גיין, ומקרי ליה האט אים גערופן הויך די פסוק על בני, אז מען זאל וויסן פארוואס האט מען אים געגעבן מלקות אויף א שמועה רעה. אמר רבה, רבה האט געזאגט צוריק צו איסור יחוד, בעלה בעיר, אויב א פרוי זיצט אין א אפיס מיט א פרעמדע מאן אבער איר מאן איז נישטא, אין חוששין משום יחוד, דארף מען נישט מורא האבן אויף יחוד. אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך, בעלה בעיר איז א קולא אין יחוד, אמר רב יוסף, אויך פתח פתוח לרשות הרבים, זיצט אין א אפיס, דארף ער, ס'איז זייער ביטער. דאס בעטן אלע דעם אייבערשטן טייערע בחורים מיט חתונה האבן און קרוב אבות זאלן אדער ארבעט מען מיט קינדער אדער אדער זיצט מען אינדערהיים נישט זיין נישט האבן צו טון מיט מענער. פתח פתוח לרשות הרבים אז די טיר איז אפן צום גאס, אין חוששין משום יחוד, דארף מען נישט מורא האבן אויף יחוד, אזוי ווערט אויך גע'פסק'נט. רב ביבי, ווען ער איז אנגעקומען צו די שטוב פון רב יוסף, איקלע לבי רב יוסף, בתר דכרך ריפתא, נאכדעם וואס מ'האט געגעסן א סעודה, איז ר' יוסף אראפגעקומען מיט זיין ווייב, זעט וואס מ'האט געגעסן אויבן, אזוי ווי דא א שטאק, אבער נישט, אמאל איז נישט געווען קיין סטעפס, א שטאק איז געווען א לאך אין די א לאך אין די דאך, מ'האט געלייגט א לייטער, איז ארויפגעקראכן, און נאכדעם איז ער אראפגעקומען ער מיט זיין ווייב, האט ער אמר להו האט ר' יוסף געזאגט שקולו דרגא מתותי ביבי, נעמט אוועק די לייטער אונטער רב ביבי אז ער זאל נישט קענען אראפקומען זיך מייחד זיין מיט מיט מיין ווייב. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, והאמר רבה בעלה בעיר אין חוששין משום יחוד, פארוואס האט ר' יוסף געזאגט אז ווען ער האט אריינגענומען רב ביבי אויבן אויפן שטאק, און זיין ווייב איז געווען אונטן, און ר' יוסף האט געוואלט גיין אין בית מדרש דאווענען, אז מען זאל אוועקנעמען די לייטער, וואס האט ער מורא? איסור יחוד? דאך בעלה בעיר. ענטפערט די גמרא, קוק אהער, שאני רב ביבי דשושבינתיה הוה וגייסא ביה, וויבאלד רב ביבי האט זיך געדרייט דארט, איז געווען זייער היימיש, במילא ווען מ'איז היימיש העלפט נישט בעלה בעיר. דאס דארף וואס? דאס דארף מען וויסן. וואס? אפילו א צדיק? וואס אפילו א צדיק? א ביידע? חשוב אויף יעדן מענטש? איסור יחוד איז נישט קיין חילוק צו ס'איז די גרעסטע צדיק צו ס'איז די פשוטע מענטש. חכמים זאגן. חושש זיין דארף מען יעדע מבול. חושש זיין, ניין די חכמים זאגן נישט די חכמים איז דא רוב ראשונים האלטן איסור יחוד איז א דין דאורייתא, האט מען געלערנט די נעכטיגע דף, איסור יחוד איז א דין דאורייתא, אונז למעשה די רמב"ם פסק'נט ס'איז א דרבנן, אבער דאס האט נישט צו טון מיט זיין שבת, איך ווייס נישט, די חכמים זאגן מ'זאל נישט לערנען שבת פאר די לעכט, קען זיין דו גייסט קומען בייגן, אפילו א צדיק. פארוואס? ביסט דאך א צדיק. כ'הער נישט. כ'הער נישט. אבער ס'איז שבת. אזוי איז עס, א מענטש פארגעסט אז ס'איז שבת, און א מענטש זיצט אין א שטוב צוזאמען מיט א מיט א אשת איש, אדער מיט א פרוי וואס איז אסור פאר אים. אזוי באלד וועט מען זען שרעקעדיגע מעשות אין די גמרא, שרעק פחד וכו'. קוק אריין, אמר רב כהנא, קוקט. לאמיר זאגן ס'איז דא א הויז וואס גייט אזוי ווי א טרעין, וויאזוי הייסט עס? נישט א טרעין. א. רעיל? רעיל ראוד? אזוי הייסט דאס? די אמאליגע הייזער איז אזוי געווען, היינט מאכט מען שוין הייזער מיט א מיט א האלוועי, סאו די אינעווענדיגסטע שטוב מוז דורך גיין די דרויסענדיגע שטוב, די דרויסענדיגע שטוב גייט ארויס צו די צו די גאס, סאו לאמיר זאגן אויב איז דא אנשים מבחוץ, די דרויסענדיגע צימער קוקט אזוי, די צוויי שטובער, און דא די גאס, יא? סאו אויב איז דא דא אנשים מבחוץ, מענער זענען דא, ונשים מבפנים, אין חוששין משום יחוד, איז נישט דא קיין חשש וועגן יחוד, פארוואס? ווייל לאמיר זאגן האסטו מורא איין פרוי וועט אריינקומען דא, צוויי מענער, איז דאך נישט קיין יחוד, דאס האט מען געלערנט אין די נעכטיגע דף, א מאן זאל אריינגיין צו די פרויען, ווי זאל א מאן אריינגיין צו די פרויען? ער קומט דאך נישט אן אהער, ער גייט דאך ארויס אהער, איז אנשים מבחוץ ונשים מבפנים אין חו, אבער אנשים מבפנים ונשים מבחוץ, באלד וועט איין מאן ארויסקומען צו די פרויען, איין מאן מיט צען פרויען איז יחוד, איין מאן מיט הונדערט פרויען איז יחוד, א פרוי וואטשט נישט אויף א צווייטע פרוי, ס'נישט דא אזא זאך, פרויען קען מען אלע איבעררעדן, צוויי מענער איז א איז א גוטע זאך, אויך כשרה, און פארקערט זאגט די גמרא במתניתא תנא איפכא, אונז האבן געלערנט א ברייתא פונקט פארקערט, אז אנשים מבחוץ ונשים מבפנים, דעמאלטס איז אסור. כ'הער נישט? פארוואס? ווייל ווייל קוק אהער, ס'קען זיין איינער פון די מענער וויל אריינגיין דא אינעווענדיג, ווייל ער וועט טון אן עבירה, און ער האט נישט מורא ווייל קיינער קומט נישט אריין דא, אבער פארקערט האב איך נישט מורא, ווייל ווייל פארקערט נאכאמאל מענער זענען אנשים מבחוץ ונשים מבפנים איז איז אסור, און אנשים מבפנים ונשים מבחוץ האב איך נישט מורא, פארוואס? ווייל איין מאן וועט ארויסקומען האט ער נאך מורא קען זיין באלד נאך א מאן גייט ארויסקומען ווייל ער וויל זיך דורכוואקן. בקיצור ס'איז דא צוויי. אמר אביי, השתא דאמר רב כהנא הכי, און ותנא מתניתא איפכא, אנא נעביד לחומרא, און ביידע האבן מיר. יעצט איז אזוי ווי די הייליגע צדיקים האבן זיך אוועקגעשטעלט מיט מחיצות, אביי ווען ער האט געזען אז ס'דא מענער מיט פרויען האט ער אוועקגעשטעלט א גאנצע שורה מיט גרויסע קריגלעך, גלאזערנע פלעשער, דייר גולפא, אזוי אויב איינער וועט וועלן אויב איינער וועט וועלן אריינגיין צו די פרויען און צו די מענער וועט מען שוין הערן ס'וועט גוט אנהייבן צו קלינגען, און רבא דייר קני, רבא האט אוועקגעשטעלט אויך אזעלכע בעמבוס, אויך אז עס מאכט א קול, אמר אבין, סקבא דשתא ריגלא, די צייט וואס איז דא די גרעסטע פראבלעם פון יחוד, איז ווען ס'קומט יום טוב, דעמאלטס קומען זיך צוזאם מענער מיט פרויען, הקפות, ס'טוט זיך שמחה בית השואבה, דעמאלטס דארף מען זייער אכטונג געבן, יעצט ווען מיר זעהן אז דו פרעגסט נחמן נתן פרעגט צו אפילו א צדיק איז דא יחוד, א פחד פון א מעשה, און ס'איז מורא'דיגע מורא'דיגע גמרא, הנך שבועיתא, אייבערשטער העלפן יעצט איז דאך אויכעט א צייט וואס מ'האט געכאפט אסאך געפענגענישע און די כאמאס האט געפאנגען און די אייבערשטער געהאלפן מ'האט ארויסגעכאפט די אלע געפאנגענע מיידלעך פון די גוים מ'האט זיי געברענגט קיין נהרדעא. אסקנהו לבי רב עמרם חסידא מ'האט זיי געברענגט אין די הויז פון רב עמרם החסיד. און רב עמרם החסיד האט זיי ארויפגעטראגן אויבן אויפן בוידעם און אוועקגענומען די לייטער. אשכול דרגא מקמיה קיינער נישט קען ארויפגיין. זאגט די גמרא בת דקא חלפא חדא מינייהו ווען איינער פון די מיידלעך פון די געפאנגענע מיידלעך וואס זענען געווען געפאנגען די אידישע קינדער זענען דורכגעגאנגען ביי די לאך פון די דאך נפל נהורא פומיה איז געווארן מורא'דיג לעכטיג זייער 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 שיינע פרויען. רב עמרם האט באקומען א נסיון, שקליה רב עמרם לדרגא, רב עמרם האט אויפגעהויבן א לייטער, די לייטער איז געווען אזוי שווער, שווערער ווי די סטעידזש, איך האב אים געבעטן פריער ארויסצוטראגן, וויפיל מענטשן דארף מען האבן ארויסצוטראגן אזא סטעידזש? ניין, נישט געווען קיין צען מענטשן וואס אראפגעטראגן, וויפיל מענטשן האבן עס אראפגעטראגן? דריי, פיר. פיר בחורים האבן עס אראפגעטראגן, ס'איז אויך געווען גוט שווער. א לייטער וואס צען מענטשן האבן געדארפט אויפהייבן, דלא הוו יכלי בי עשרה למדלייא, צען מענטשן האבן עס נישט געקענט אויפהייבן, איז אריינגעגאנגען אזא נסיון אין אים, אז ער באקומט אזאנע כוחות, די יצר הרע קען מאכן א מענטש זאל זיין, וואס? וואו שרייבט עס די גמרא? אה, שוין לאמיך שוין הערן די מעשה, יעדער הערט די סוף פון די מעשה, ער האט באקומען אזאנע דליה לחודיה, ער האט עס אויפגעהויבן אליינס, און סליק ואזיל, האט אנגעפאנגען ארויפלויפן, אנגעפאנגען צו נחמן פרעגט, אפילו א צדיק, רב עמרם חסידא, ער האט באקומען דעם טיטל חסיד, אבער ווען ער האט כי מטא לפלגא דרגא, איפשח, ווען ער האט אנגעפאנגען זיך שוין געהאלטן ביים האלבן די לייטער האט ער אנגעפאנגען צו גיין שטאטערליך, זאגט רש"י, איפשח, זאגט רש"י אונטן, אז ער האט אנגעפאנגען צו גיין שטאטערליך און ער האט אנגעפאנגען שרייען, פייער! פייער! ס'ברענט א פייער! נורא בי עמרם! ס'ברענט א פייער אין די הויז! קומען צו לויפן אלע חכמים אתו רבנן מיט אמפערס וואסערס און זיי זוכן ווי די פייער איז, זעען נישט קיין עמרם, זעען זיי נישט קיין פייער, האבן זיי גלייך פארשטאנען, רבי עמרם זאגט זיי די פייער איז גארנישט דא קיין פייער, די פייער איז. די פייער איז דא. אמרי ליה כספיתינן, האסט אונז פארשעמט, ווייל אונז זעמער דיינע תלמידים. און יעצט הערן מיר אז דו האסט א נסיון. אמר להו, נו נו, מוטב תיכספו בי עמרם בעלמא הדין, ענדערש זאל רבי עמרם פארשעמט ווערן אויף די וועלט, און עטס זאלטס פארשעמט ווערן אויף די וועלט, ווי לאנג איז די וועלט? א מענטש האט א בושה, ווי לאנג האלט די בושה פון די וועלט? ווי לאנג, ר' נחמן? זיבעציג יאר. אל תיכספו מיניה לעלמא דאתי, וואס טוט זיך ווען איך שריי נישט, און איך לויף ארויף אויבן, און איך טו די עבירה, און דא קיינער טאקע נישט וויסן, אבער אויבן אין הימל איז אויף אייביג, אויבן אין הימל איז אויף אייביג, און מען זעט איך האב געטון אן עבירה מיט א פרעמדע פרוי. אשבעיה דינפיק מיניה, האט רבי עמרם באשוואוירן די יצר הרע, זאגט רש"י אשבעיה רבי עמרם ליצר הרע שיצא ממנו, נפק מיניה כי עמודא דנורא, מען האט געזען פלוצלינג א פייער פליעט ארויס פון די הויז. אמר ליה, האט רבי עמרם געזאגט פאר די יצר הרע חזי קוק, דאת נורא, דו ביסט פייער, ואנא בישרא, וואס בין איך שוין? פלייש. ואנא עדיפנא מינך, דער כח פון א איד האלט זיך צוריק איז ער שטערקער. פארציילט די גמרא, רבי מאיר פלעגט אלץ חוזק מאכן פון מענטשן טוען עבירות, א שטות, אבל מתלוצץ בעוברי עבירה, שוין. ער האט געהאלטן אז ס'איז נישט וואס, מ'דארף נישט קיין שכר אויב איינער האלט זיך איין, און מ'דארף נישט, ס'מאכט נישט קיין סענס עבירות. יומא חד אידמי ליה שטן כאיתתא. איז דער שטן געקומען צו אים פארשטעלט ווי א פרוי, ס'איז געווען א, ס'איז געווען א פארבלענדעניש. בהך גיסא דנהרא אריבער די וואסער, שטעל דיך פאר, שטיין אויף די אנדערע זייט וואסער, ס'איז אפילו נישט געווען קיין ברידזש, לא הוה מברא, ס'איז געווען א זיפ ליין, יא א זיפ ליין? אזוי פלעגט, ווייסט א שטריק פון א בוים צו א בוים, אזוי פלעגט זיין אמאליגע צייטן אין די אין די ארעמע דערפעלעך וואו ס'איז נישט געווען קיין בריק, האט מען צוגעבינדן א שטריק פון איין זייט און די אנדערע זייט, און ס'האט געהאנגען אויף דעם אזא, און מ'האט זיך מיט דעם. אריבערגעשלעפט דעם טייך, שוין, לא הוה מברא, נקט מיטרא, האט אנגעכאפט דעם שטריק, וקא עביד, האט אנגעפאנגען צו לויפן, ער איז געלאפן צו א נסיון, געלאפן צו די פרעמדע פרוי, כי מטא פלגא מצרא, ווען ער האט געהאלטן אינמיטן, שבקיה, האט דער יצר הרע אים אפגעלאזט. סאו די רגע וואס ער האט שוין געהאט קיין נסיון, טראכט ער וואס טו איך דא, וואס טו איך דא, אינמיטן וואסער? נו, האט זיך דער שטן אנגערופן פאר ר' מאיר, אי לאו דקא מכרזי ברקיעא, ווען נישט אז דו ביסט אזוי גרויס אז מען רופט אויס אין הימל, הזהרו בר' מאיר בתורתו, געבט אכטונג אויף ר' מאיר מיט זיין תורה, שויתיה לדמך דתרתי מאה, וואלט דיך געמאכט פאר טו סענטס, תרתי מאה, יא? וואס מיינט תרתי מאה? אזא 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 אויסדרוק איז דא אין אמעריקע? לאמיך הערן דיינע צוויי סענט. וואס? האב מיך געפילט ווי טו סענטס. דא האסטו עס. וואלט דיר געמאכט ווי טו סענטס ווייל דו ביסט די גרויסע ר' מאיר. איינער האט אים געוואלט ווייזן. זאלסט וויסן מענטשן גייען אריבער נסיונות. מען זאג נישט וואס נסיונות, נישטא קיין נסיונות, ס'איז גארנישט דא. מענטשן גייען אריבער נסיונות. דו האסט נישט קיין נסיון? רעד נישט און לאך נישט פון יענעם. ווייל אין איין רגע ביסטו צוויי פעניס. רבי עקיבא הוה מתלוצץ, רבי עקיבא פלעגט אויך חוזק מאכן פון אלע בעוברי עבירה, יומא חד אידמי ליה שטן כאיתתא בריש דיקלא, די שטן האט זיך פארשטעלט פאר אים ווי א פרוי אויף א טייטל בוים, און רבי עקיבא קריכט ארויף. נקטיה לדיקלא דקא סליק ואזיל כי מטא לפלגא דדיקלא שבקיה, אינמיטן בוים האט די שטן אוועקגענומען די גאנצע תאווה. און שוין איז רבי עקיבא געווארן אי לאו דמכרזי ברקיעא, די שטן זאגט פאר רבי עקיבא ווען מען רופט נישט אויס אויבן הזהרו ברבי עקיבא בתורתו שויתיה לדמך וואלט איך דיר געמאכט דיין גאנצע לעבן תרתי מאה צוויי סענט וואלט איך געווען גארנישט. דא איז שוין א מורא'דיגע מעשה. דא וועסטו שוין פארשטיין פארוואס די גמרא פארציילט די מעשה. ר' מנחם פרעגט פארוואס די גמרא דארף פארציילן די מעשה. דאס איז א זאך וואס מ'וועט ארויסלערנען פון אונז א מוסר השכל. פלימא, עטס האט אמאל געהערט פון פלימא? פלימא הוה רגיל למימר כל יומא, ער פלעגט אלץ זאגן כי גירא בעיניה דשטן, גירא בעיניה דשטן. ער האט אזוי ווי, ער האט זיך גערייצט מיט די שטן, ער האט געשאלטן די שטן, א ש א ש א שטאך אין די אויג פון די שטן. די שטן, די גאנצע זאך פון די שטן איז די אויגן, די אויגן וויל דאך נאר א מענטש זאל קוקן עבירות. יומא חד מעלי יומא דכיפורי הוה. ס'איז געווען איינמאל ערב יום כיפור און דער עולם איז אזוי פארנומען, אידמי ליה כי עניא, דער שטן האט זיך פארשטעלט ווי א ארעמאן, און ער האט זיך אוועקגעשטעלט אינדרויסן קלאפן אויפן טיר, אתא קרא אבבא, קומען קלאפן אויפן טיר, שוין, אפקה ליה ריפתא, מ'האט אים געגעבן א חלה. אמר ליה, רופט זיך אן דער שטן, פארשטעלטערהייט צו פלימא, איך פארשטיי נישט. יומא כי האידנא, אזא הייליגע טאג ווי ערב יום כיפור כולי עלמא גואי, יעדער איינער זיצט אינדערהיים מיט א סעודה און עילאה בראי, איך דארף בלייבן אינדרויסן, אפשר ווילסטו מיך אויך אריינרופן איך זאל זיך, כ'האב נישט וואס צו עסן די סעודה. ווייסטו וואס פלוני האט אים אריינגערופן? עייליה. וקריבו ליה ריפתא, מ'האט אים געגעבן א שטיקל ברויט אבער מ'האט אים נישט געזעצט ביים טיש, געווען אזא שמוציגער מענטש, געווען א גערוך פון אים, געלייגט אין די זייט. רופט ער זיך אן דער שטן צו פלוני יומא כי האידנא כולי עלמא אתכא, יעדער זיצט ביים טיש ואנא לחודאי, און איך זיץ אזוי אין די זייט. ווייסטו וואס? אייתי אותביניה אתכא, מ'האט אים געזעצט ביים טיש, און ער איז דארט געזיצן הוה יתיב מלא נפשיה שיחנא, ער איז פול מיט קרעץ, וכיבי עליה, ס'האט געגאסן אייטער, האסט אמאל געהאט א אייטער פינטל? פון אים איז גערינען אייטער פון די אויערן פון איבעראל, והוה קא עביד מילי דמאיס, און ער האט ספעשעלי געמאכט און זיך געפאטשקעט אויפן טיש, אמר ער רופט זיך אן פלוני דף פ"א עמוד ב'. פארשטיי נישט, זיץ נארמאל, טיף שפיר, זיץ, הענט אראפ פון טיש, זאגט רש"י, שב כהוגן שלא תמיתנו. מענערס, טעיבל מענערס, כ'מיין, וואס איז די שלארכעץ דא? ווייסט די מענטשן וואס ציען אריין די שליים און זיי שלינגען עס אראפ, מאכסט אפילו נישט קיין ברכה. יעדער דארף הערן אז דו שלינגסט אראפ דיין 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 נאז. זיץ דאך ביים טיש, אז דו האסט מיט די נאז, גיי אין די זייט. אמר ליה הב לי כסא, דער שטן רופט זיך אן פאר פלוני, איך קען האבן עפעס צו טרינקען? האט אים געגעבן א בעכער, יהביה ליה כסא, איכמע האט אנגעפאנגען אריינצושפייען, ברעכן, שדי ביה כיחו האט אריינגעשפיגן זיין שליים. קיצור מ'האט אים אנגעכאפט. נחרו ביה, מען האט אים אנגעכאפט און מען האט אים ארויסגעטראגן, זאגט רש"י גערו בו, שקע ומית, האט זיך געמאכט, ס'איז געווען אלץ א פארשטעלעכץ, האט ער זיך געמאכט ווי ער איז ווי געשטארבן, געווארן א גאנצע איבערדרייעניש אינדרויסן אז פלוני האט געהארגעט א, פלוני האט געהארגעט א מענטש, שמעו דהוו קאמרי פלוני קטל גברא, פלוני קטל גברא, ס'איז געווארן א איבערדרייעניש פלוני קטל גברא, אנטלאפן, געמאכט פליטה, ערב יום כיפור, יעדער איינער גרייט זיך, ערק און ותשא האט זיך באהאלטן נפשיה בבית הכסא, אמאליגע צייטן האט נישט געווען קיין בית הכסא'ס אין יעדע הויז, מען דארף ארויסגיין אינדרויסן פון שטעטל און גיין זוכן א בית הכסא, דארט איז געווען א פלאץ פון שדים, דארט האבן מענטשן זיך געדרייט, האט זיך באהאלטן אין בית הכסא, סאו דער שטן האט זיך אזל בתריה, מען קען זען צוויי פשטים, מען קען זען אזל בתריה פשוט כמשמעו, דער שטן האט געגעבן א קום אהין און דארט אראפגעפאלן, ס'איז דארט אז פלוני זאל מיינען אז פריער איז עכט נישט געווען טויט, פריער האט ער נאר גע'חלש'ט. נפל קמיה איז דארט אין בית הכסא ווי פלוני איז געווען האט ער זיך געמאכט דארט דארט טויט. כי חזייה דהוה מצטער ווען דער שטן האט געזען אז פלוני האלט עס נישט אויס גר ליה נפשיה האט ער זיך אוועק געשטעלט זאגט מיר עס איז גארנישט קיין מעשה ס'איז נישט קיין ארעמאן ס'איז נישט קיין קרעץ ס'איז נישט קיין שליים ס'איז נישט קיין ברעכעך ס'איז גארנישט איך בין דער שטן וואס טשעפעסטו וואס זאגסטו יעדן טאג גירא בעינא דסטנא וואס רייצסטו מיך מיט מאי טעמא אמרת הכי? זאגט פלוני וויאזוי דען זאל איך זאגן? דאס איז א פלא'דיגע זאך אז פונעם שטן האט ער ארויסגענומען תפילה. זאגט ער ואלא אימא הכי, ואלא היכי אימא, אמר ליה זאג אזוי, זאג נישט אבער, רחמנא ניגר ביה בשטן. וואס איז פשט מרדכי? אז פונעם שטן האט ער זיך געדארפט ארויסלערנען דאס? איך בין אזוי הויעך, אזוי גרויס, אזוי הייליג, זאג, הייליגער באשעפער העלף מיך איך זאל נישט אריינפאלן אין נסיון. ווייסט שוין ר' מנחם וואס די גמרא זאגט עס דא? די אלע מעשות. קיינער איז נישט פארזיכערט. מ'קען זיין ר' עמרם חסידא, מ'קען זיין די הייליגע ר' מאיר, מ'קען זיין רבי עקיבא, מ'קען זיין פלוני, גרויסע צדיקים. בעט דעם אייבערשטן אז זאלסט נישט האבן ווען אונז האבן אריינגעלייגט אין דאווענען יעדן טאג אל תביאנו לא לידי נסיון ולא לידי בזיון. הייליגער באשעפער געב מיר נישט קיין נסיון און געב מיר נישט קיין בזיון. הער א מעשה ווי אזוי רבי חייא בר אשי, דאס איז שוין א, דאס איז שוין א, די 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 מגיד שיעור קען אלע מעשות דא? קענסט די מעשה רבי חייא בר אשי? רבי חייא בר אשי הוה רגיל כל אוגנא דהוה נפיל לאפיה. עטס ווייסט, אונז פירן מיר זיך היינטיגע צייטן, לאז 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 אריינשיינען, ס'איז זייער גוט, די זון איז זייער געזונט. דו ווייסט אז די צייטן פון, וויאזוי פאלן מיר אונז תחנון אברהם מנחם? וויאזוי פאלן מיר אונז תחנון נאכן דאווענען? אויף די לינקע הענט, יא? אין די וועלט פירט זיך אז מ'האט תפילין גייט מען אויף די רעכטע הענט. צייטן פון די חזל פלעגט מען פאלן אויפן פנים, מ'פלעגט אראפפאלן אויפן פלאר, נפל על אפיה. מען פלעגט יעדן טאג זאגן הרחמן יצילנו מיצר הרע, הייליגער באשעפער ראטעווע מיך פון די יצר הרע. איינמאל הערט די ווייב יומא חד שמעתינהו דביתהו, זי טראכט צו זיך, וואס? מיין מאן האט א יצר הרע? מיין מאן איז א עלטערער, אפגעהיטענער, פרוי קען אסאך מאל טראכטן, וואס? רבונו של עולם, האב רחמנות אויף מיר. מיין ווייב פלעגט מיך אלץ פרעגן ווען איך האב אנגעפאנגען מאכן די אידישע ניגונים, יצר הרע ברענט אין דיר? וואס דו מאכסט? וואס די אלע ניגונים וואס דו זינגסט דא? וואס יצר הרע ברענט אין דיר? וואס יצר הרע ברענט? פרעגט זיך שטייט מכדי הא כמה שעין דפריש ליה מינאי, שוין אזוי סאך צייטן וואס ער איז אפגעטיילט פון מיר, זיצט זיך און לערנט און דאווענט. און ער דארף נישט קיין ווייב אפילו, איז מאי טעמא קאמר הכי, וואס איז עס? קען איך האבן נסיונות? צוגעטראכט, אה, סאו די גאנצע זאך וואס ער איז אפגעשיידט איז דאך נישט אלץ אז ער איז אלט, פשוט איך ווייס נישט, ער וויל לערנען דאווענען, לאמיך אים גיין אויסטרייען. יומא חדא הוה קדיס בגינתא, איין טאג לערנט ער אינדרויסן אויפן פעלד, קשטה נפשיה, זיך פארשטעלט מיט שיינע קליידער, מיט שיינע בשמים, מיט שיינע. חלפא ותניא קמיה, האט זיך אנגעפאנגען דרייען ארום ארום און ארום רבי חייא, אמר לה מאן אנת, פרעגט רבי חייא וואס ווילט איר? אמרה אנא חריתא, איך בין די חריתא, חריתא דאס איז עפעס א, ווי זאגט רש"י, שם זונה ניכרת בעיר, א פרוי וואס טוט עבירות, והדרא מיומא, יעצט בין איך צוריק געקומען, שוין רבי חייא זאגט נו, לאמיר גיין טון אן עבירה. אמרה ליה אייתי ניהלי לך רימלא דריש ציצתא, בעט זי אים, גיי ברענג מיך א מילגרוים, פון יענע יענע מילגרוים דארף איך האבן, שוין. אזל שבר, האט ער געגעבן א שפרינג אהין, אזל אייתי ניהליה, די גמרא פארציילט נישט ווייטער וואס די מעשה איז געווען. די גמרא פארציילט נישט ווייטער וואס די מעשה איז געווען מיטן מילגרוים, וואס איז געווען, אבער מען זעט פון די מעשה ווייטער וואס איז געווען. ער איז אהיים געקומען כי אתא לביתיה הוה קא שגיא בביתר תנורא, די ווייב האט אנגעצינדן די אויוון, ס'איז געווען אביסל קאלט, סליק, האט ער זיך אריינגעזעצט וקא יתיב בגויה, האט זיך געוואלט האט זיך געוואלט הרג'נען, האט זיך אריינגעזעצט אין די פייער, אמרה ליה מאי האי, פרעגט אים די ווייב פארוואס ווילסטו דיך הרג'נען? אמר ליה הכי והכי הוה מעשה, איך האב געהאט איך האב געהאט צוטון מיט א פרוי. אמרה ליה אנא הוה, ס'איז געווען איך, ס'איז געווען א שפיל. לא אשכח בה, האט ער נישט געגלייבט, עד דיהביה ליה סימנא. אמר ליה ווייסטו וואס קוק אהער, אפילו טאקע איך האב נישט געטון קיין עבירה, אבער וואס איז געווען מיין פלאן? אנא מיהא לאיסורא איכיבנא, איך דארף א כפרה, כל ימיו של אותו צדיק היה מתענה, ער געפאסט און געפאסט און געפאסט עד שמת באותה מיתה. איז וואס זעט מען פון די מעשה? וואס זעט מען פון די מעשה? וואס וויל דא? וואס וויל ארויסברענגען אז ער האט מתפלל געווען, ער האט מתפלל געווען די אייבערשטער זאל אים אפהיטן פון יצר הרע און די אייבערשטער האט אים אפגעהיט. וואס איז די נקודה פון די מעשה? שייע, וואס איז די גמרא פון דעם? האסט נישט קיין גמרא? וואס איז די מעשה? ער האט געבעטן הייליגער באשעפער ראטעווע מיך פון די יצר הרע און ער איז געווארן געראטעוועט. וואס טאקע איז די פשט ווען הא? ס'איז גאר זייער ליכטיג. די שיעור ספרים ווערט ווייס ווען די זון ס'איז נישט גוט? ס'איז נישט גוט? ניין, די זון איז געשיינט יא. אה. איז אברהמעלע לאמיר טאקע פרעגן, אז א מענטש, אז א מענטש וויל טון עפעס א, איז א מענטש וויל טון א עבירה און ער למעשה טוט ער נישט קיין עבירה, דארף ער א כפרה אויף דעם? א מענטש כאפט אן א שטיקל פלייש, ער מיינט אז ס'איז נבילות, און ער וויל טון אן עבירה, ס'איז טשיקן, ס'איז א געשאכטע, ס'איז געהעריג, ס'איז כשר, דארף ער א כפרה? איז לאמיר זען, תניא מ'לערנט, אשה מפרה, והשם יסלח לה, די מאן צושטערט די נדר, דאס הייסט ואין הכתוב מדבר, ואשה שנדרה בנזיר, ושמע בעלה, ווען די מאן הערט אז די פרוי מאכט א נדר, והפר לה, און והיא און די פרוי לא ידעה שהפר לה בעלה, און זי טרינקט ווייטער וויין, והיתה שותה יין, ומטמאה למתים, איז אשה מפרה והשם יסלח לה, דו דארפסט האבן א תשובה, פארציילט די גמרא רבי עקיבא כי הוה מטי לההוא פסוקא הוה בכי, ווען רבי עקיבא פלעגט מעביר סדרה זיין, ער האט צוגעקומען צום השם יסלח לה האט ער געוויינט, האט ער געזאגט אומר, ומה מי שנתכוון לאכול בשר חזיר, א מענטש וויל עסן בשר חזיר, ולא עלה בידו בשר טלה, למעשה האט ער נאר געגעסן בשר טלה, אזוי ווי די פרוי. זי האט געמאכט א נדר נזירות, דארט טרינקט קיין וויין, איר מאן האט עס צושטערט, זי מעג טרינקען וויין, למעשה זי טרינקט וויין, השם יסלח לה. אמרה תורה צריכה כפרה וסליחה, מי שנתכוון לאכול בשר חזיר ועלה בידו בשר חזיר, דאך על אחת כמה וכמה, כיוצא בדבר אתה אומר, די תורה זאגט אז א מענטש האט טון א עבירה ולא ידע ואשם ונשא עוונו, האט ער א דארף ער א כפרה, איז כשהיה רבי עקיבא מגיע לפסוק זה היה בוכה, מה מי שנתכוון לאכול שומן. א מענטש וויל עסן א גוטע זאך, ועלה בידו חלב, זאגסטו אז וואס? אמרה תורה אמרה תורה ולא ידע, ואשם ונשא עוונו, דו האסט אן עבירה, דו דארפסט ברענגען א קרבן, איז מי שנתכוון לאכול חלב ועלה בידו חלב, איז דאך על אחת כמה וכמה, איסי בן יהודה אומר ולא ידע ואשם ונשא עוונו, על דבר זה, כאטש אפילו א מענטש טוט א עבירה בשוגג הייסט ער א חוטא? ונשא עוונו, על זה ידוו כל הדווים, אויף דעם זאלן וויינען אלע וויינערס, זאלן זיך מצטער זיין אלע, ווער ס'האט אביסל שכל קען אביסל אריינטראכטן וואס דא גייט פאר, ווי מ'דארף תשובה טון. אונז גיימער צוריק צו הלכות יחוד, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז איסור יחוד איז, א מענטש מעג זיין אין יחוד אין הויז מיט א מאמע. א מאמע מיט א טאכטער. אמר רב יהודה אמר רב מתייחד אדם עם אחותו, א מענטש מעג וואוינען מיט א שוועסטער, זיין אין א דירה מיט א שוועסטער. זאגט רש"י לפרקים. לפרקים. אבל אינו דר תמיד ביחוד אצלה בבית. מ'דארף וויסן די הלכות. מ'רעדט נישט פון איינער ווען אז נחמן דו שטייסט איין ביי דיין שוועסטער און דיין שוועסטער האט א מאן און אפילו דיין די מאן איז נישט אינדערהיים די מאן גייט ארויס דאס מ'רעדט דאך יעצט לאמיר זאגן א פארעלטערטע עלטערטע צוויי קינדער זיי האבן נישט חתונה געהאט. וואס? יא, לעבן אונז ארויס, יא אזוי. כ'מיין וויליאמסבורג. נו, איז יחוד. עס איז יחוד. ס'איז דא אזעלכע מעשות, די אלטע טאטע מאמע זענען נפטר געווארן, געבליבן א אלטע מיידל מיט א אלטע ברודער, טאר נישט וואוינען אינאיינעם, עס איז מתייחד אדם עם אחותו לפרקים, ודר עם אמו ועם בתו, זאגט רש"י דאס איז שוין נישט, דאס איז אויף דעם האט די אנשי כנסת הגדולה געהאלפן, אז ס'איז נישט דא ביי דעם קיין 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 בכלל קיין נסיון, כי אמרי קמיה דשמואל, שמואל קריגט, שמואל זאגט אסור להתייחד עם כל העריות שבתורה אפילו עם בהמה, דאס פסק'נט מען נישט אזוי. אזוי זאגט שמואל. פרעגט די גמרא וואס הייסט שמואל זאגט אזוי, אונז האבן דאך אין די משנה פארקערט, תנן מתייחד אדם עם אמו ועם בתו וישן עמהם בקירוב בשר ותיובתא דשמואל, וואס זאגט שמואל? כ'האב נישט געפרעגט די מגיד שיעור פרעגט די בחורים, וואס זאגט שמואל? אז ס'אסור א יעדע זאך, כל עריות איז דאך בכלל א מאמע מיט א טאכטער, אמר לך שמואל איך פארשטיי נישט ולטעמיך. און לויט די וואס דו האלסט אז מ'מעג זיך יא מתייחד זיין עם והא דתניא אחותו וחמותו ושאר כל עריות שבתורה אין מתייחד עמהם אלא בעדים. איז דאך משמע בעדים אין לא בעדים לא. נו, וואס פרעגסטו אויף מיר? קענסט דאך פרעגן אויף דיר וואס זאגסטו מתייחד אדם עם אחותו? אלא מאי מוז איך זאגן תנאי ס'איז א מחלוקת תנאים. ממילא איין תנא האלט אז וואס? תנא פון אונזער משנה האלט טאקע מ'מעג זיך מייחד זיין מיט א מאמע מיט א טאכטער. אה. שמעון. אנדערע תנא האלט אז ס'אסור דתניא אמר ר' מאיר הזהרו בי מפני בתי. ר' מאיר האט געזאגט געבט אכטונג אויף מיר אז ווען איך בין אינדערהיים און מיין טאכטער קומט צו מיר זאל דא זיין איינער פון תלמידים אז איך זאל נישט זיין אליינס. ר' טרפון האט געזאגט הזהרו בי מפני כלתי, געבט אכטונג ווען איך בין דא אינדערהיים, מיין שניר קומט, געבט אכטונג איינער זאל דא זיין, לגלג עליו אותו תלמיד, איינער פון די תלמידים האט חוזק געמאכט, מאכט אזא חומרות א שניר, אמר רבי אבהו משום רבי חנינא בן גמליאל, לא היו ימים מועטים, ס'איז נישט דורכגעגאנגען א קליינע צייט, שנכשל אותו תלמיד בחמותו, אז דער תלמיד האט געטון א עבירה מיט זיין שוויגער. וואס לאכסטו? וואס לאכסטו אפ אז א מענטש האט מאכט זיך מאכט זיך חומרות? לאך נישט אז א מענטש מאכט זיך גדרים וסייגים. וואס איז פשט אז שמואל זאגט אז מ'טאר זיך נישט מייחד זיין אפילו עם בהמה? פארציילט די גמרא אביי ווען ער פלעגט גיין התבודדות, מחלל ליה מכולא דברא, זאגט רש"י, אביי ווען ער איז געגאנגען אויפן פעלד, זאגט רש"י כשהיה הולך בשדה בגירסא. ביחד ליחוד היה מונע הבהמות מכל השדה, האט אוועק געווען אלע בהמות פון די פעלד, אז זיי זאלן נישט זיין אליינס מיט א בהמה אויפן פעלד. רב ששת מעבר ליה מצרא, רב ששת איז אוועק געטראגן די אנדערע זייט אריבער דעם שטריק. רב חנן מנהרדעא איקלע לרב כהנא לפום נהרא, האט ער געזען חזייה דיתיב בכגרות וקיים בהמה קמיה, ער זאגט ער זאגט משניות איז דא א בהמה דא, פרעגט ער אים די רבי האלט נישט אפילו עם בהמה? אמר ליה איך האב נישט געכאפט אפילו איך בין אזוי אריינגעטון אין זאגן משניות. לאו אדעתאי, כ'האב בכלל נישט געזען דא עפעס אנדערש. אמר רבא, מתייחד אדם עם שתי יבמות, מ'מעג זיך מייחד זיין, סתם אזוי טאר א מאן נישט זיין מיט צוויי פרויען, צוויי פרויען איז נישט קיין שמירה. יא? האסט שוין פריער געשמועסט, א פרוי מיט צוויי מענער איז נישט קיין פרא, איז גוט, אויך נאר כשרה, נישט קיין פריצה. און און אבער ס'דא שתי יבמות, דאס איז קאמפעטישן, שתי צרות, אשה וחמותה, אשה ובת בעלה, עם אשה ותינוקת שיודעת טעם ביאה, ואין מוסרת עצמה לביאה, דאס זענען שוין זאכן וואס וועט ארויסקומען די אמת. די משנה אויסגעפירט הגדילו אויב די זון אדער די טאכטער ווערן גרויס, טאר מען שוין נישט טאר מען שוין נישט שלאפן מיט די מאמע, בקירוב בשר, זה ישן בכסותה וכו', וכמה, וואס הייסט גרויס? אמר רב אדא בר רב עזא, אמר רב אסי, תינוקת קען שלאפן מיט א טאטע בת תשע שנה ויום אחד ביז די ניין יאר, תינוק בן שתים עשרה שנה ויום אחד, איכא דאמרי איז דא וואס זאגן תינוקת בת שתים עשרה שנה ויום אחד, תינוק בן שלש עשרה ויום אחד, וזה וזה גייט די היתר כדי שיהא, אזוי ווי שטייט א פסוק אין יחזקאל שדים נכונו ושערך צומח. אמר רפרא בר פפא אמר רב חסדא לא שנו, ס'איז נישט געזאגט געווארן אלא שאינה בושה לעמוד לפניו ערום, ס'איז אזוי קליין די טאכטער אז זי כאפט נאכנישט א חילוק פון אנגעטון און אויסגעטון, אבל בושה לעמוד לפניו ערום איז שוין אסור, שוין דא דא יצר הרע, מאי טעמא יצר אלבשה, ס'איז שוין דא די יצר הרע דארף מען שוין אכטונג געבן. פארציילט די גמרא הער א מעשה רב אחא בר אבא איקלע לבי רב חסדא חתניה, רב אחא איז אנגעקומען צו זיין שווער רב חסדא, שקליה לבת ברתיה, האט רב אחא גענומען אן אייניקל פון רב חסדא אויפן שויס, אותביה בכנפיה, געהאלטן אין. רופט זיך אן אמר ליה רב חסדא רופט זיך אן רב אחא, כ'פארשטיי נישט לא סבר לה מר דמקדשא, דו ווייסט נישט אז איך האב איר שוין מקדש געווען? אין אמאליגע צייטן איז האט מען שוין געמאכט שידוכים יונגערהייט, וואס הייסט דו געב אכטונג פון א אשת איש. אמר ליה, ענטפערט רב אחא איך פארשטיי נישט, עברת לך אדרב? האסט גענומען א קליינע טאכטער א קטנה האסטו מקדש געווען? רב יהודה אמר רב האט דאך געזאגט דתניא רבי אלעזר, אסור לאדם שיקדש את בתו כשהיא קטנה עד שתגדיל ותאמר, דארף זיין גענוג גרויס צו קענען זאגן לפלוני אני רוצה, ענטפערט רב חסדא נו מר נמי עבר ליה דשמואל, לאמיר זאגן אז איך האב עובר געווען און איך האב געמאכט יונג א שידוך, אבער דו האסט דאך עובר געווען דאמר שמואל אין משתמשים באשה, אמר ליה אנא כאידך דשמואל סבירא לי, אינטערעסאנט פסק'נט אזוי. דאמר שמואל, הכל לשם שמים. הכל לשם שמים זאגט רש"י, ס'האט שוין נישט די קאפיס פון די קומענדיגע דף, די לעצטע דף פון קידושין, אז אויב די גאנצע דעת איז נאר פשוט צו לעשות כוס רוח לאמה, אז די מאמע זאל זען אז איך האב א אז איך געב א גוט ווארט פארן קינד, דעסוועגן ברוך השם האב איך זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, כ'וויל איך וויל נאר לערנען א גמרא וואס וואס איך האב נישט פארגעלערנט, עמוד א', קוק צוריק, אויבן, עמוד א' צוריק, איך האב אנגעפאנגען די עלפטע שורה, איך אפאר שורות פארדעם, רב ורב יהודה. זעקסטע. זעקסטע? יא. רב ורב יהודה הוו קאזלי באורחא, געבט א קוק אריין, כ'האב שוין נעכטן גערעדט פון דעם, און עס איז געקומען א פרוי, רופט זיך אן רב ורב יהודה דל כרעיה מקמי גיהנום, לאמיר שנעל דורך וואקן דא ווייל עס וועט זיין יחוד. אמר ליה זאגט רב יהודה איך פארשטיי נישט, מ'האט דאך געשמועסט בכשרים שפיר דמי, אויב צוויי מענער מיט א פרוי וואס זענען כשרים זענען שפיר דמי, זאגט רב ורב יהודה מי יימר דבכשרים זענען אנא, ווער זאגט אונז זעמיר כשרים, ווער זאגט אז כשרים מיינט איך מיט דיך? הא? ווער דען? אלא כגון מאי, כגון רבי חנינא בר פפא וחבריו. וואס איז עטס האטס נישט קיין גמרות דא, עטס האטס קאפיס, ווען עטס האטס ווען גמרות קענט עטס אריינקוקן אין דף מ', דף ל"ט עמוד ב', מ'האט געהאט קידושין, מורא'דיגע מעשות וואס זענען, על כל פנים מ'דארף גיין התבודדות, מ'דארף גיין זאגן רחמנא ניגר בשטן, רחמנא ניגר בשטן, הייליגער באשעפער העלף מיר. עטס וואוינטס דא אין שטעטל, עטס הערטס מיך שוין אפילו נישט אויס, יאסי הערט מיך אויס? יאסי ביסט דא? הא? ס'גוט? עטס וואוינטס דא אין שטעטל, ווי קען מען זיך אזוי גוט מקיים זיין וואס דער רבי זאגט אז מ'זאל גיין אביסל שפאצירן מיטן אייבערשטן, אין א פלאץ ווי קיינער וואקט נישט. דער רבי זאגט אזוי, מיר גייען אויף א פלאץ וואס קיינער דרייט זיך נישט, גייסטו אונטער דיין הויז, אונטער דיין שטוב, קיינער דרייט זיך נישט דארט, קיינער טוט נישט גארנישט דארט, און דו בעטסט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין א ערליכע איד, הייליגער באשעפער איך וויל נישט מיאוס זיין, הייליגער באשעפער איך וויל זיין אפגעהיטן, הייליגער באשעפער איך וויל זיין א צדיק. בעט אלע בחורים, תלמידי היכל הקודש, תלמידי ברסלב, מ'מוז פאלגן דעם רעבן, מ'מוז פאלגן דעם רעבן, הערסט? אפילו אפילו ווי דו וואוינסט, דו וואוינסט אין בלומינגראוו, ס'איז דא אביסל אביסל גראז ארום די הויז, און מ'וואוינט שוין איינס נעבן צווייטן. וואו איז די גראז? נו, גייסט ארויס פון הויז צופרי, זאג הייליגער הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער איך וויל האבן גוטע חברים, אויב איינער רעדט צו דיך ניבול פה, רעד נישט מיט אים. נישט קיין חילוק וויאזוי ער זעט אויס פון אינדרויסן, מיט אזא גרויסע הוט אדער אן א הוט, נישט קיין חילוק, אויב איינער רעדט צו דיך מיעסע זאכן, רעד נישט מיט אים. זיך אויפפירן ערליך און בעטן דעם אייבערשטן, מ'קען נישט זאגן איך בין איך בין פיין, איך האב נישט קיין נסיונות, איך דארף נישט קיין חיזוק, פלוצלינג האט מען א נסיון, מען טראסקעט אראפ, רחמנא רחמנא ניגער בשטן, דער הייליגער באשעפער זאל העלפן. אקעי, איך פריי מיך זייער צו זיין דא, ברוך השם.